Bisa bertanya pi baru, bisa bertanya pi pendap. Bisa bertanya pi hijau. Tidak ada kejengkeman bah ipendap bila bendangan bah ni akan kepot. But kau menklising kli pi pendap keega penong pi penkemen hakasi sebutan. Dan pun tidak bagi kemen hakasi sebutan. Hamtam wanita dengan lockdown ru nila penong ya kayak wai. Kata kalau kemen ya. Kita kadang tidak ada kejengkeman bah nila penong ya kayak wai. But ngangit skam bah piru pi kemen bah niyo kawan kami kan syakri oleh pakai wai program kejungi. But hari ni kepot. Kapedang sebahai pi baru. Syakra nikah iwai program kejungi. Jadi nong penselam siung ini ya. Aban setengah jungi kewai kejungi ini ya pailang nomor banyak spa live punya nak buat mai. Betul ini ya hilang bagi men di para kejungi. Menyesal lang di sini ya baik. Bisbun jing ker jindar jangme ni hangi sing beladap mat mujur kan ka klimat joy menyajon kabat ni ka bangin sedangi kan ka ewai jangi teman dalam lekar bagi prawet jangi ki bapai bagi jangki sem jangki teman ayaki bitna menyo alu di jingkar ku lamba kan ka ewai program jangi menan minta mat mujur men dalam lekar bagi prawet jangi mujur lese Kimdan juga met perkiat menyai dalam kamar kiru berlawan juga met perkiat. Terusnya ni jika kuat dengan kuat dalam project baru, apa jangan jangan jisu itu amen. Perbetannya ke ewai kejungi ingin aku puasa pastor Achmolo. Ngaku apa nak kublai i Megarin bad ia pendap i kejing lam jong pi kejing seng ban ta kesngi don ha kene ke snong ba keteng nongpoh ki khodi kene ke dong de mau ka pia bad balengi wan hang ni don ka wei ka daw haba pisiu tenat ban ye tho ye no ngamarwe haba ngasiu si man lek por ngasiu tenat ban phone ye me te don ki por ngasiu tenat ban skapi kejing roi henry ta kesngi ngakwa ban ye tho i pi badon wei ubreu wala lim don shu ha kene slap theiru henry por bi dan don ha por bi isiu tenat ban le ha ka wei ka kamra
ban ye keren padu ble tengah kwa ya lada pipet ye kene ke yeng hang ni kene de kita ke yeng ke bangin de minta ke sengi bah kene ke yeng ke don ke wei ke kamera baki baki keno ke jing kejing susi kejing le kejing joking ki sai le harta kamera te kene ke por nginom peslam yang ini le lang ngine keren ban ngine pe kata kamera kejing le siapa tu ngine le lang Mei don yeng na Oi, kasta. to kulik kulik kuno kia kelanyong me Kelanjin ni. Kelanjin man. te menta pila yo i kumengila ikren ne de kong blue ikon ne chai sweet ni ban minta ngi don hakane ke yeng kumangala ong ipi ban don ko we kini de kita ke yeng habaki kendo kejing le kejing im joki ki siu tena ban le ko we kamera ban ye tho ya oblei te kini ke por ban peteng ye kini program jong ingin skap na i kong blue hi ba ini tho ingi kumno ba kisdang ban sna ye kini kamera te kini ke por ngin skap no di kong blue Boleh sebentar ni baru boleh sibuan kastar, boleh sibuan ya. Hi baru kita ya, banyak kan ada jingkren joni kan ada kesempatan. Bat ni snow tenat sisa ba, ilon kikna samla kikun samla joni kibawan kumni ban pen i ni ki ban tagi bani dei ban ya ken lang. Akan ni kuat ban batai ru kendiat sepang ikpa. Lungjungi balaksa dau usnem araja kra adin banila dep banyat ho antan ini kabanyat ho au usnem araja khat nyo ti iklat au araja khat kra ti kalong sisa ka eke ba masno tanak de i bai long i hindu paka haus nem ribu nhiều iwan sani bat haus nem ribu perang ya song bai bat kumta nilai song sa adu penegasni adu bai daklat rei ilong hindu paka ilong i kajat ju ilong ka ba he asam man ong kata bai bisa bor isa dua ya karukom hindu ju i rei kat bai dua ya karukom hindu ju i ru ngamla ban buat i nama kata-kata suki nga sa jakan badi sa pulih bebel sa ruai kot ruai isu tenang kata yang sa long kumni ha yang mani jopi ngong hoi kata yang nyale yang kat sisian arsian laisian mutat kater the house nem hajar live haga jingwan ban yalap i facility sene dia katukas nempat isa yo gajing pensai ke biang facility ibadai na po Nigeria imat iwan manilap sani te isuthu ba baiklah suthu baik juplir ke Bible idan ke Bible asmis tu iru ya compare ba kata ke Bible ke ba pastor sela ila yarab di met bar mesim ban batai ban kumno ba in ayu te i pen baptis no au arajar khat arajar lai pen baptis no te ada baptis ta ila shimde ban kran hak service jongi haga service yang mani jongi ila long iwe nom kran arsin laisin ila kran po yang mani ru ila batai ikwa ban pensai ikwa ban batai ik para banget wat langalong hindu maknaru ngalala ban kran hadu ba indah long kumbayalap ki ba ai example ngakwa ban kentuhi yangi ba idon ko ka prayer room ba nila jutau yung tawai prayer room hajrong nama beling ublay don hajrong te ikwa ban ikwa ken ban taw ko te house nam arajar nila taw ka prayer room but mata bor nda iwan jing trejong ina na sepo ba iwan jing tre ne nango iselek duwai hanta akapon nyo ba jam stam iselek ba nyo ba jam jamiet balada idon ko
por bila ban uli ke Bible kata mut ar kanta lai kanta idang syong bet kanta por prayer room ban duai ban puli ke betul Siut nan dei. Te pi ong ro ar kenta la kenta mo idang duai. Pila ban duai do ar kenta la kenta. Teng teng i duai tang 10 minit ngi siom don kenten syu. Ndei. Henry mentang in pet kumno ni bre kumbang yos nyo na ilok. Ba wala iwan na ke Hindu background. Henry itip yo ble onde itip yo ble it ba. Ban mentang in pet ye kata ka kamera ka ba isyo tenat ban lek duai. Ban long in pet ye kata kamera sungi. oh ni lai Te mentang ini lepet ye kita kamera pet pinyo ida ki kemat la jong ba kumno ile ayu ha kata kamera ke badan hapa ta ke kamera tong ini le kita kamera ke badan hajarong jong ke ke ye to yang ini le kita kamera mentang idang rung na kini kamera jong I ban lepet ye kita prerong alam susi kani ke prayer room jeng ibunya thang ar hajar ar te long bang ini rung me ye room te yang ni nga kwa bay kamera kan wan kam sikmat in pej ke bay le kanung na phi badan pre room kanung na phi badan yiki kot ban pule kting jong blem dei tangata tongini pej bakumno I le haba I pule kting jong blem te mentanga kwa ban kili na ime pej la da phi pej ba pen wan kamera nga ngich kem ke kum ki balang 70 phite bi ke ne ka dur crunch pang e Henry pej ke nem dei ba shu xerox mdei ba shu print hak ba I shong hak ne hi keteba I draw ye ke ne ka dur kat ka ba isnyo tho la da pipet dei tam bi draw ka dur Henry da ba tai ru ye kijing mod tengah ko ban kali nei me ye kini jing draw try draw sne me yo au ar hajar untuk ar hajar khat nyo pra nyo tai arjar khat nyo kat pra kamut por ba I Tam ni ni. ar hajar ka sau ka san tu arjar ka so person apor ba idang don ipasasla te pela da pipet jing drum dei tang kini ko we pe chini ru baro nang ngi sejo I ye kini ngi tip kumbanga oi pi draw bi dikti la jong ye kini ban ila patai kini baro ike ka ba isnyo da pipet ye kini ru dan si bon ike ka ba isnyo tho ida draw bar ida tho a kini ka prayer room jong I ping I place shoe pinyo I dei tang tu nang ich kema piyo I pitip pang kini kani baro khoi kadai kajing tre yung inaduk mastim ban yarap kumno ban ikwa ban plai ekospel ga jong ublay namar ba la dangai mdei kum bangai mangi ndei dangai daduk mastim ba ida syong ida draw ida puli ba ida suthu I halade bang ngadai ban le kawin la ongru ba dang don ngani persaingan bridge biang I saja yang le jong ru yong ta gede siya nga yo ye kelat ban itho I kumba arsnem tame but nga kum pastor go balang akan mau ye ke sermon ka bangidang pekre akan ni kamera ba imud ban kren 3 steps to heaven Henry iklem yo ye kelat ban pendep ikata kajing tumu jong blei ila sim no I na gani kesla perthai Henry ila ye kedak ka babon bha yengi kum gi dekhot balang bangi de ban bot bangi de ban im ta kani ka por sha bangin pen kod ye kani ka jing kran jung ha kani ka prayer room nga kwa ban ai men semi piru we puai baro nangi bon sen na sutena di kenten ka ba pi ong ba I ong ye pi bangin bo ye ka yeng jong blei hakle jong ka yeng jongi kanong ngon pi badan kum kita ka jing mon bangin bo yo Jesus Christ hakle jong ka yeng jongi ladang ibo yo Jesus Christ ublei un kurku ye ka yeng ka sam jongi bad dapen biang ye ka yeng ka sam jongi ta kani ka por sha ba ngin mi na kani kamera ngisiu tenat badai prayer room bat ngin ya don rekat lemru rengkat badan hang ne ngin ya duai sha bangin mi ne kani kamera tung ngin ya duai wan tung ngin duai able ku pa jing yu ba beneng long go khoi kerteng jo me long go mon jo me ha kan de kum ba beneng a try ha banga rung ye kan de ka yeng baro hi ngas nyu tho ba me u jisu ba men sim jo me u dap yang ha kan de ka yeng baro dei na ke daw badan ke ne ke yeng jo ke jing duai ke yeng jo ke jing le ke kamera jo ke jing le tin jong mi ko nga ki gospel ke kum ma thayas ba ko bang ide ban le si kamera bang ide ban duai ban ne ban ye tho ye me blai
But I try ngis yokumen. Bawa dai uncle man time la bandor kalem shubat ni hakane slap the Henry ni peji gam jong i yo so jong i ni mar te ten a try ka sngi jwan arsen ke jong me ni la beng ban ye kendo bat i ta try ke ni ka por nga duai ba ai ke ne ke ba ila pani ngi kan long kan nuksa yengi i ki gam tam gi khot balang jong ka balang 7 day Adventist Nongpoh ba kum juru ba yo ilang ba ka ne ka live streaming ala ne ka jing shakri jong i ka ne ka ay hakane ka por a try ba ngi duai ba me blame men yai teng ban kur khu i ka ne ka but kumjuru ki paro ki bayo snyo ikene kubor lang ba kane ka prayer room ba kami yo I hakane ka sngi mabi ki pop jungi a try but snyo ne jingdwa jungi na maringo ipan teng jume jisu amen te kane ka por nga kwa ban ai mse ni pibaro bangiru nge le kumju kulish bon me ka por jong pi oblay un kur khuye pi ya piru pastor oh badi kini bayawan bani simantala ngi kan ngisi na ketu kan form ya baroki balang ba kin yo ngawe kan ni ban JINGIALEH ka ju kom makin 2 step bat men nagamanta ka borom jong blengin bu ka jing bu jong iproba tan kita hi ngai ku bleng ya baro amen kaya ni kapor shwa bangin penkut yeke iwai jungi bat shwa bangan ai kapor shay pendap ban penwai ke jinga seng jungi yeke iwai jungi ngakwa ban ai mesen ye piru kumjo batongi ru min bo shwa yu Jesus Christ ha ke jingi be jungi yo kena bangin pan kapor mesen khoi go don kat lem ke jingi jungi bara ke kapor kat bangadang skap ikene ke eke baro ngakan mau ye ko we ka geography ba ki khon samla jong ka balang ki siu tenat ban le ka ki shajle ka kreteng de lead me to the cross ni yelam yengi se Calvary la show Jesus Christ bala dangi kendo shibon JINGIALEH ke ni slap rthe Henry la dangi bo shwa yu Jesus Christ ke jingim jungi ula balut ikipop jungi baro ba kita kinjiri ek bangi la don ke jingim jungi la ban kut no te pi kon sam la jong ke ni ka balang kanungun na pi ba don ta kinjiri ke jingim jong pi o kinjiri la se bon sen bangi pil por pala da ka phone kinjiri la se bon sen ni siu tenat pala ka rempong jong prthe Henry la pi bo shwa Jesus Christ ha ke jingim ke jong pi baro kita kin se kut no te ke ni ka por nga kerpat biang i kon sam la jongi si sen ba kin pen i pat eng i to geography ka ba ong lead me to the cross den ke tangan ai no ko por se pendap ban penwai ye ke ai ke jongi tong ini pe ye ke ni geography Savior, I come, quiet my soul. Remember, redemption's hill, where your blood was spilled for my ransom. Everything I once held deep, I counted all as lost. Lead me to the cross where your love poured out. Bring me to my knees, Lord, I lay me down. Rid me of myself, I belong to you. Lead me
kanongon na phi bala yo ya jingkerku lengba kane ka AY program ka jongi kane ka par yang ai marwai ka lalong ka jingkerku ka bakrau ban ngangit stem ba ya phiru kala long ka jingkerku ban to ai ba kane ka program AY jongi kane ka par kam long ta ka jingkerku yang i hindrai ide ban let cheu jisu ba ino ki jinga ki bang isiam ka jingim ka jongi ide ban kenmau ban ide ban leitang cheu jisu balong unong ayang i jisu yang kane ka par in kerpat ya i NG ban i Queenie ban ayang i ya ga jingrai penwai ban hadin kata ngan kerpat ya Flynn ban ayang i ya ga jingrai penwai Let us pray. Our Heavenly Father, who art in heaven, we come before you this moment to praise you for all that you've done in our lives up to this moment. I'd like to thank you for all that we've learned since the Sabbath school, through the divine service, and till the closing of our AY session. I'd like to thank you for all that we've learned, and I pray that it will be a blessing for many of the people and the youths who watch our program through the media, and I pray that it will be a blessing for them or their family members, and I pray that
each one of us who watch it will be inspired by a word, and also please help us to be a shining light to others, especially in these trying times in the last days. And I'd also like to pray for Miss Bla, who is very sick. I pray that you'll stretch your healing hands upon her so that she may be healed according to your will. Thank you for everything that you've done. I pray that you'll take control of this situation that's going on in the world, and I pray that you'll be with everyone else around the world who needs you, and help them realize that you are in control and nothing happens without you knowing. We'd like to thank you for everything that you've done up till this moment, and we'd also like to pray for your protection and guidance over us, and send your Holy Spirit to lead us and guide us. I pray all these I ask in your holy name. Amen.